Demat deoc'h bugale. Mont a ran da lenn deoc'h un istoer anavezet ganeoc'h, Levr bras Spot. Piv zo àr-dreñv ar prenestr ? Setu Spot ar c'harr hag an hent. Peseurt trouz e vez graet gant ar loened ? Koak koak koak. Piv a lâr koak koak ? Ha piv zo tuet ? A-dreñv ar bod. Setu an houad a lâr koak koak. Piv a lâr kuik kuik ? Piv zo tuet er wezenn ? Setu kuik kuik a lâr ar wezenn. Piv a lâr miaou miaou a-barh ar wezenn ? Setu ar c'harr, miaou miaou a lâr ar c'harr. Piv a lâr kuik kuik a zo dindan ar sailh ? Ar logodenn a lâr kuik kuik. Ha piv a lâr hañ hañ àr-dreñv an nor en adkarr ? Ar jav a lâr hañ hañ. Setu trouzioù ar loened. Bremañ ur pajenn all. Piv a lâr kak kak a zo tuet er plouz àr ar garrigell ? Ar yar a lâr kak kak kak. Piv a lâr oc'h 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 ? Àr-dreñv ar gloued. Setu Oc'h oc'h a lâr ar pemoc'h. Piv a lâr mou mou àr-dreñv an nor er c'hraou ? Ar vuoc'h a lâr mou mou. Piv a lâr be be àr-dreñv ar gloued ? An dañvad a lâr be be. Piv a lâr hi-hañ-hi-hañ-hi-hañ àr-dreñv ar vod ? Hañ hañ a lâr an azen. Gerioù ur all. Piv a spluj a-barh an dour ? Setu Ar c'hrokodilez a ya a-barh an dour met ar pesk a ya er-maez ag an dour. Oh, cher eo ar gloued. Met bremañ, digor eo ar gloued. Hag an oad hag ar poñsin a ya er-maez. Redek a ra buan, Spot, redek a ra fonnus. Mont a ra difonn ar maligorn. Emañ ar marmouz àr ar bar met piv zo tuet àr-dreñv ar vodenn ? Oh ! Emañ un dourvarc'h dindan ar wezenn o zo lenn ur levr. O, glav a ra. Gleb eo an itron kangourou. Met serr eo ar babouch a zo a-barh e gof. Stummoù all. Piv zo àr-dreñv an nor melen ? Setu demat alors tata-kozh ha ma mamm-gozh ha bremañ se zo Nir Garrison. Piv zo war an deltenn hag a zo stumm en trehorn ? Ur marmouz a zo é kousket. Piv zo é sellet doc'h ar miloer hag a zo stumm ur ront ? O ! Petra zo a-bar ar prof ? A zo ur stumm ur c'harrez. Setu unan ar skrivet eo evit spot stumm ur c'harrez. Se zo livioù. Se zo ar liv ruz, an nor ruz. Petra zo àr-dreñv an nor ruz ? E vont da c'hoari get ur volotenn ruz a lâr Spot. Piv zo àr-dreñv an nor velen ? Ouh ! Un dourvarc'h da lakaat un dilhad, ur stammenn. Hag a lâr plij a ra din ar liv melen. Piv zo àr-dreñv an nor glas ? Ur c'hrokodil a e ran kemer ur wastell a-barzh ar pod-glas. Oh ! Ha piv zo a-dreñv an nor diouer ? Emañ ar marmouz é diskenn deur war un tas. Ar livioù, livioù mouk, petra zo àr-dreñv an tikedenn mouk ? Bleunioù mouk a zo. Petra zo a-barzh ar liv orañjez ? Oh, ur sitrouilhezenn orañjez. Petra zo a-barzh an tikedenn gell ? Oh ! Ur boneur get un askorn. Ha petra zo àr-dreñv an tikedenn roz ? C'hwezigelloù roz. Oh ! An niveroù evit kontañ. Unan a lâr Spot. Petra zo àr-dreñv ? Oh ! Ur volotenn ha n'eus nemet unan. Daou. Petra zo a-barzh an armener ? Oh ! Bout zo div logodenn, setu pe daou tad logodenn marse. Oh ! Amañ eo tri. Petra zo a-barzh ar voest ? Ouh ! Tri c'har bihan, un, daou, tri. Piar. Petra zo àr-dreñv ? Emañ e sevel. Oh ! Piar peder wastell. Unan, daou, tri, piar. Petra zo àr-dreñv an doureur ? Skrivet eo pemp. Un, daou, tri, piar, pemp. Pemp plantenn. C'hwec'h. Petra zo tuet àr-dreñv ar c'hwec'h bodenn ? Oh ! C'hwec'h lapin. Un, daou, tri, piar, pemp, c'hwec'h. Amañ serr. Petra zo àr-dreñv ar bleun ? Oh ! Serr balafenn é nijal. Unan, daou, tri, piar, pemp, c'hwec'h, serr. Ouh ! Erc'h ! Petra ? Emañ Spot é sellet àr-dreñv ar c'hef hag an hent ivez. Ouh ! Er bugel ! Unan, daou, tri, piar, pemp, c'hwec'h, serr, er, er bugel ! Petra ? Petra zo tuet indan ar plant er poull-deur ? Ouh ! Nav ! Nav fesk ! Unan, daou, tri, piar, pemp, c'hwec'h, serr, er, nav ! Hag amañ dek ! Petra zo ? Ar preñv ha bara rusk hag a zo amañ evel-just. Dek gwenanenn a zo. Un, daou, tri, piar, pemp, c'hwec'h, serr, er, nav. Setu hag achu eo an istoer.